Dës Meditatioun huet d'Thema Deng Insel vun der Rou. Looss den Alldag virun der Dier an huel dir ee Moment just fir dech. Gëff dir Zäit, ganz egal wéi däin Dag bis elo war, et ass schéin, datt s du do bass. Salut, mäin Numm ass Jérôme. Du bass hei beim Rouanker, Meditatioun op Lëtzebuergesch. Huel dir elo e Moment fir dech, sëtz oder lee dech bequem hin, sou wéi et dengem Kierper grad gutt deet. Gëff däi Gewiicht un d'Ënnerlag of, do wou s du grad drop sëtz oder drop läis. Erlab dengen Aen sech sanft zouzedrécken. Spier d'Loft, déi an d'Nues erafléisst an wéi se nees erausfléisst. Looss deng Ootmung ganz natierlech fléissen, ouni eppes ze änneren. Fir datt s du an dësem Moment ukomme kanns, otem dräimol duerch d'Nues déif an an dräimol déif aus duerch de Mond. Ziel beim Anootmen bis 7 a wann s de ausotems bis 8. Bevir mir op deng Insel vun der Rou reesen, kucken mir, wéi sech däi Kierper ufillt. Dëse Moment hëlleft dobäi, däi Kierper ze spieren an fir all Spannunge lasszeloossen. Riicht deng Opmierksamkeet als alleréischt op deng Féiss. Spier d'Suele vun de Féiss, de Kontakt mat de Strëmp oder dem Buedem. Wéi ass déi aktuell Temperatur? Sinn se waarm? Eventuell kal? Konzentréier dech op all eenzel Zéif, vun der grousser bis zu der klenger. Gëff all Zéif seng Opmierksamkeet. Spier däi Knéchel. An deng Wueden. Wander lo weider erop bis bei deng Been. Wann do Spannunge sollte sinn, dann versich se mat der nächster Ausootmung matfléissen ze loossen. Spier deng Knéien. Dann deng Oberschenkelen. Weider geet et bei de Becken. Spier, wou de Becken opläit. Däin ënneschte Réck, deen de ganzen Dag sou vill dréit, däerf elo ganz breet a mëll ginn. Elo wou de Kierper roueg ass, looss virun dengen Aen e Bild entstoen. Stell dir vir, du stees an engem ale Bësch, iergendzwousch am Éislek. D'Sonnestralen falen hei an do duerch d'Beem. Si mole Musteren op dem moossege Buedem. D'Loft ass kloer a frësch. Du hëls och de Geroch vum fiichte Bëschbuedem wouer. An den Oueren héiers du d'Raschele vun de Blieder. Du spiers déi déif Rou, déi d'Natur ausstraalt. Wärend s du duerch de Bësch trëppels, fënns du e klenge Wee. Vun deem Wee aus héiers du ee sanft Plätscheren. Du weess awer net wou et hierkënnt. Virwëtzeg gees du dem Wee no. Wärend dëser Rees bewonners du déi vill Beem, D'Insekten. Déi verschidden Déieren. An du genéiss d'Sonnestralen op denger Haut, bis datt s du um Schluss vum Wee ukënns. Virun dir gesäis du ee klenge Waasserfall. Kloert Waasser, du gesäis donkel Steng an och ee klenge Séi. D'Waasserdrëpsen an der Loft glänzen wéi kleng Diamanten an der Sonn. Stell dir elo vir, du kënns dësem Waasserfall ganz, ganz no. Déi kleng Waasserdrëpsen, déi op denger Haut fléissen, loossen dech déi kill, frësch Loft spieren. Du entscheeds dech, hei eng Paus ze maachen. Du peeks deng Decken aus. Breet se op der Wiss aus. An dann sëtz du dech drop. Du hëls däi Picknickkuerf. Du hëls d'Iesse raus. An du verwinns dech mat deem leckeren Iessen, dat s du dir matbruecht hues. Du erlaabs dir an denge Gedanken all Stress, all Ängschten an all negativ Gedanken dem Waasser matzeginn. Alles gëtt einfach ofgewäsch. Et fléisst vun dir fort, d'Baach ofwäerts, bis et ganz verschwommen ass. Du genéiss deng Zäit, déi s du do verbrénge kanns. Du fills dech erfrëscht a gestäerkt an du stees nees op. D'Stëllt vun der Plaz a vum Bësch a vun der ganzer Natur hunn dech an e Gläichgewiicht bruecht. An elo ass et lues un der Zäit, dës wonnerbar Plaz am Bësch nees ze verloossen. Mee d'Rou bleift an dir. An wann de Stress erëm do ass, wann däi Gläichgewiicht net méi do ass, dann kanns du zu all Moment nees op deng Insel vun der Rou zréckkommen. Fänk un, däin Otem nees e bësse méi bewosst ze spieren. Fill, wéi d'Loft an deng Longe stréimt an dech mat neier Energie fëllt. Beweeg ganz lues deng Fangerspëtzten. Spier d'Textur vun denger Kleedung oder vun denger Ënnerlag, op där s du läis oder sëtz. Beweeg deng Zéiwen. Fill wéi s du lues a lues heihin zréckkënns an däin Raum. Looss d'Aen nach ee Moment zou. Dréi de Kapp vläicht ganz lues vun der enger Säit op déi aner. Fill d'Kraaft an denger Wirbelsail. Streck deng Äerm vläicht wäit iwwer de Kapp. Maach dech ganz laang, als kéis du dech no engem laangen an erhuelsame Schlof strecken. Huel nach een déiwen a kräftegen Otemzuch an otem mat engem Seufzen aus. A wann s du bereet bass, maach an dengem eegenen Tempo d'Aen op. Komm ganz zréck an dëse Raum a schenk dir selwer e klengt Laachen an eventuell eng Ëmaarmung. Wann dir dëse Video gefall huet, dann looss gären een Abo do, fir datts du keen Video méi verpass. Iwwert een Daumen héich giff ech mech freeën. Schéck gären dëse Video un ee Frënd oder un eng Persoun, déi och seng Insel vun der Rou entdecke kinnt. Ech wënschen ee schéinen Dag. Namaste.